Гьуьрметлу кӀелчияр! Къе Гьасан эфенди Алкадарскийдин тӀварунихъ галай Центральный библиотекада заз библиографический обзор тухуз кӀанзава Дагъустандин лезги писателрин союздин председатель Сардар Абилан ктабрикай. Межидов Абил Абдурагьманович са литературадай пешекар туш. Ам Дагъустандин лайихлу юрист, филологиядин илимдин кандидат я. Сардар Абилан заривилин дувулар дериндай экъечӀнава. Ам алатай асирда Куьре магьалада машгьур хьайи арабист алим сардархуьруьнви Межидан хтул, чи девирдин шаир Абдурагьман Межидован хва я. Межидов Абилан къелемдикай хкатнавай «Гъетрен нур», «Бушлат», «Намус», «Кьве дидедин хва», кьуд томдикай ибарат тир, чапдай а ктабар акъатна. Вад лагьай томни чапдай акъудиз гьазур хьанва. «Гъетрен нур». «Гъетрен нур» им Сардар Абилан сад лагьай ктаб я. Авторди вичин ктабда гьатнавай шиирар жуьреба-жуьре агьвалатар къалурзава, гьиссерар ачухарзава. Сардар Абилан шиирар ва гьикаяяр лезги хуьрерин ва шегьердин яшайишдикай, инсанрин алакъайрикай ва дуьньядин гьаларикай кхьенвай, девирдин тӀал алай месэлаяр къарагъарзавай ктаб я. Ктаб акъатна Махачкъала шегьерда, издательство «Мавел», 2008 лагьай йисуз, 80 чар аваз. Гила къвезвай ктаб «Намус» лугьуз тӀвар алай ктаб я. И ктабда шаирди лезги литературадин чӀалал кхьенва. Ана кӀелзавайдаз таъсирдай я хъвер гъидай, я хъел гъидай, инсанвилин тербия гудай ктаб яз хьанва. Ктаб акъатна 2012 лагьай йисуз, 67 чар аваз, издательство «Типография М»-да. «Бушлат». 2023 лагьай йисуз Межидов Абил Абдурагьмановичан «Бушлат» лугьудай повесть акъатна. И ктабда авай повесть Украинада кьиле физвай махсус операциядиз иштиракзавай аскеррин ва гьакӀни кьве дустунинни, Агьмеданни Мегьамедан кьиле къвезвай мусибатрикай я. Повестда къалурна хьи, гьикӀ абур сифте йикъалай кьведни чпин хушуналди Украинадиз фенатӀа, гьана гьикӀ нацистский режимдихъ галаз женг чӀугвазватӀа. Заз чиз, алай вахтунда чи везифа я и ктаб кӀелун, гьадакай менфят къачун. Ва гьакӀни давамариз кӀанзава, и ктабдин автор вучни Афганда хьайи дявейрин иштиракчи я. Ам сифте кьилерилай башламишна, Афганистанда дяведа женг чӀугунва, гьана халисан яцӀа хьанвай кас я. Ктаб акъатна Махачкъала шегьерда, издательство «Новый Кавказ» ва «Кюринские зори», 2023 лагьай йисуз, 108 чар аваз. «Кьве дидедин хва». И ктаб ачухна кӀелайвалди сифте чинлай башламишна раиж жезва. Повесть гьакъикъатда инсандин уьмуьрдин гележегдихъ, крарихъ, гьерекатрихъ, гьаларихъ, ерийрихъ галаз сих алакъада аваз арадал гъанвай кьетӀен жуьредин повестрикай сад я. Повесть теснифарнавай Сардар Абил «Кьве дидедин хва» повестдин кьилин игитни я. Ина суьгьбет кьиляй-кьилиз адан мецелай физва. Повестда хейлин чка муьгьуьббатдин ва Афганистанда кьиле фейи дяведин, инсанпересвилин, ватанпересвилин темаяр темайри кьазва. Повестдин кьилин чка Межид бубадинни Рагьманан хизанда физва. Абурун хизан элкъвена чпин стхайри, амлейри, гадайри, абурун дидейри, вахари, сусари, рушари юкьва тунва. Повестда Межидан хва Рагьманан ва вири багърийрин, мукьва-кьилийрин хизанар асул гьисабдай дуьз мизан-терездик кваз вилик физвайди малум жезва. Сад лагьай пай «Кьве дидедин хва» издательство «Типография М»-да 2014 лагьай йисуз 285 чар аваз акъатна. 2018 лагьай йисуз Сардар Абилан кӀелдайбурун вилик тӀвар кьунвай ктабдин кьвед лагьай пай гъанва. ЦӀийи эсердин кьилин игит Абид лугьудай касдикай я. Ам и эсерда кьиляй-кьилиз гьуьрмет, кӀанивал, мердвилелди пайзавай мегьрибан инсан я. Инал некӀедиз аватна, чӀемдин кӀунтӀулай хкадарна, дерин къапунай экъечӀай хъиперикай кьиса лап кутугайди я. Ктаб вичин объёмдиз, яни къарагъарнавай месэлайриз, авунвай къейдериз, чӀугунвай сюжетриз ва икӀ мадни маса такьатрин кьадарал гьалтайла, саки кьве сеферда артух я. Авторди кьвед лагьай паюна чи ватандин, халкьдин тарихда эхиримжи саки 60 йисуз кьиле фейи вакъиайрикай вичин къиметар ганва. Гьа и са чӀавуз ада чи хайи чӀалан дерин къатарни кардик кутунва. Кьисайралди, мисалралди, тешпигьралди, гуьзел шикилралди рангламишдай такьатралди девлетлу чӀал рахазва. Ктаб типография М-да 2018 лагьай йисуз Дербент шегьерда акъатна 720 чар аваз. Чи вилик пуд лагьай пай «Кьисайрин кимел» генани кьетӀенди я. Ам халкьдин фольклордиз мукьва я. Ина авторди вичи туькӀуьрнавайбурухъ галаз санал рекьерани хуьрера, мехъерикни мелерик, халкьдин мярекатра ван хьайи кьисаяр, акур крарикай мажалаяр гьатнава. И ктаб акъатна Дербент шегьерда, издательство «Типография М»-да 2019 лагьай йисуз. «Кьве дидедин хва». Кьуд лагьай пай. Виликан паярив гекъигайла, гила Абид вири патарихъай чранвай, вичин рикӀихъни чирвилерихъни инсанрихъни инанмиш итим я. Виликан паяра адаз вичел гзаф зегьметар чӀугвазвайтӀа, гила ада масабуруз, иллаки гьа вичел хьиз гужарин зегьметар, гьахъсузвилер гьалтзавайбуруз викӀегь жез, имтигьанриз таб гуз, абурай экъечӀиз куьмек гузва. Ам гьахъвилинни юрист-нотариус тирди чир жезва. И повестда чаз автор тежрибалу писатель ахтармишдайди тирдини чир жезва. Ктаб акъатна 2021 лагьай йисуз Дербент шегьерда, типография М-да, 340 чар аваз. Эхирдай лугьуз кӀанзава хьи, Сардар Абилан ктабар «Кьве дидедин хва» урус ва азербайжан чӀаларал таржум авунва. Чаз лугьуз кӀанзава, Ша, буюр чи библиотекадиз. Чна квез рикӀин сидкьидай Сардар Абилан ктабар кӀелун меслят яз къалурзава. Абурукай менфят къачун теклифзава. Межидов Абил Абдурагьмановичаз гележегдин вичин яратмишунра кӀелчийриз гзаф ктабар кхьидай къуват хьурай. Чи ктабханаяр адан ктабрал девлетлу жедайвал.